Движение первых гьерекатдин вилик кьилихъ квайбуруз, и мукьвара муниципальный райондин кьил Саид Темирханова сифте яз паспортар вугана. Россиядин жегьил гражданрив паспортар вахкунин ва и важиблу мярекат райадминистрациядин кьилин заместитель Заур Къагьриманован ва образованидин управленидин начальник Гусейн Шихбабаеван иштираквални аваз райондин администрацияда кьиле фена. Паспортар къачур гьар са кас хъсан къиметар аваз кӀелунин, спортдин, яратмишунрин ва общественный уьмуьрдин рекье лайихлу нетижаяр къазанмишнавай сагьибар я. Паспортрихъ галаз санал абуруз Россиядин Федерациядин Конституция, Если быть, то быть первым, Мы граждане России лозунгар алай обложкаяр ва Движение первых жегьилринни аялрин Россиядин гьерекатдин гъетер гана. Саид Мусиновича аялриз тебрик авурдалай гуьгъуьниз паспортар къачур жегьил гражданрихъ ва абурун диде-бубайрихъ галаз ачух суьгьбет кьиле тухвана. Чкайрилай атай суалриз тамам жавабар гана. Мярекат гзаф менфятлуди ва рикӀел аламукьдайди хьана. Адет хьанвай ихьтин гуьруьшар гележегдани давамарун фикирдиз къачуна.